znajomy, tak, że zaczął był ostatnio normalnie to taką takiej wielkości. O, bardzo przepraszam, nie chciałem. O, przepraszam, ty przepraszasz, a ją boli. Sorry, nie chciałem. To nie chciałem, ja też nie chcę. Spokojnie. O, nie bolała aż tak bardzo. Nie pozwolę nas skrzywdzić. Nie pozwolę, żeby ktoś nam dmuchał w kaszę. Hej, hej!